Fundasaun Indonézia hakarak apoia bolsa estudu ensinu vokasionál ba timoroan. Fundasaun Kroman Malaka Indonézia hakarak loke bolsa estudu ensinu tékniku vokasionál ba timoroan iha Malaka, Kupang, Indonézia. Beasiswa yang kita berikan kepada adik-adik di Timor Leste, khususnya pada tingkat EBF sampai EBC, untuk nanti mereka bisa dapatkan bolsa estudu lanjutan sekundaria sampai universidade di Indonesia. Jadi, hari ini tujuan kita bertemu dengan Komisi G untuk menyampaikan hasil. Kurang lebih saya sudah 1 tahun di Timor Leste, menjajaki pada lima distrik. Dari distrik Dili, Likisá, Oekusi, Suai Covalima, Maliana, dan Oekusi. Jadi, lima distrik perbatasan Indonesia ini sudah kita lakukan penjajakan untuk adik-adik mendapatkan beasiswa pada bidang vokasional untuk tingkat sekundaria sampai universidade. Prezidente Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, sidadania no kultura konsidera programa ne'e di'ak tanba bele apoia Timor-Leste hasa'e kualidade rekursu umanu. Tanba ita-nia be polítika ida Ministériu Edukasaun ne'e katak ita sei hatún ida be eskola sekundária jerál, i ita sei hasa'e eskola tékniku vokasionál para prepara ita-nia ema sira, juventude sira para sira iha skill, iha ketrampilan para sira sai badain ida ne'ebé ba ita-nia nasaun hodi bele rezolve problema be ita-nia Timor laran. Bolsa ne'e sei fó ba finalista husi ensinu báziku ho forma selu parsiál, signifika inan-aman sei finansia ho pursentu 25. Iha primeiru lansamentu sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e ho estudante 200. Rohimadia, Jaime dos Santos, GMN.